Mau ngaji juga lu? Enggak Bang. A, ba, a, ba, ba, ba. A, ba, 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 ba. Gua yakin sampai semaput juga mereka nggak akan bisa ngaji. Oh, paman lagi nggak datang, Bule. Oh, Bule mau tanya sama Mbak Bibah, boleh ya? Boleh kan? Oh pasti boleh. Bule tuh mau tanya apa warna favoritnya Pak Yusuf? Kalau yang itu saya kurang merhatiin, Bule. Yalah Dok, Cahayu. Gimana sih kok kamu kurang memperhatikan sama pamanmu sendiri? Kasihan Pak Yusuf tuh nggak ada yang memperhatikan. Nah, terus kalau kamu nggak mau memperhatikan Pak Yusuf, siapa yang mau memperhatikan Pak Yusuf? Ah, masa ya Bule yang mau memperhatikan? Ya Bule mau-mau aja, tapi kan memang belum waktunya Bule untuk memperhatikan. Nah, terus gimana tadi apa warna favoritnya Pak Yusuf? Saya nggak tahu, Bule. Oh ya bilang aja nggak tahu gitu aja jawabannya muter-muter. Ah, ya udah deh. Bule butuh apa? Bule mau beli kain? Kalau kain sih ada di sebelah sana, Bule, tokonya. Ya Bule tahu. Siapa yang ngomong Bule mau belanja kain di sini? Ah, mosok Bule ndak tahu kalau kiosnya Pak Yusuf itu jualan sembako. Mbak Bibah tuh lucu, udah lucu, cantik lagi, persis kayak Bule. Misi Mbak Bibah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Ani, saya kan cuma beli beras, yang lainnya mah enggak. Beras aja yang saya beli. Oh, iya, maaf ya Bu ya. Bentar ya Bu. Makasih ya Bu ya. Ini ngomong-ngomong harganya berapa, Pak? Ah, 30 aja. Yaudah deh, saya mau deh, Pak. Iya. Ya, semoga bermanfaat ya. Sini, saya bungkus. Ah, waalaikumsalam. Ya. Makasih ya, Pak ya. Ya, ya. Iya. Wih, ngomong-ngomong, Bang Bondan ini apa nih semua buku yang ada di mari? Nggak semua. Ya, tapi saya membacanya. Keren banget emang Bang Bondan nih. Ya, daripada bengong Mas Tommy. Saya jual buku untuk mengisi perut. Sementara yang datang ke sini mengeluarkan duit buat ngisi otaknya. Jadi saya mikir, penting mana perut saya dan isi otak? Ya sudah, akhirnya sebelum orang lain saya harus baca dulu. Iya benar juga ya. Ya sudah, untuk menjaga keseimbangan antara perut dan otak. Cakep banget emang Bang Bondan nih. Jadi dapat ilmu saya. Berarti kepala sama perut harus seimbang. Seimbang. Keren, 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 keren. Aduh, jadi ngelantur nih. Nggak apa-apa. Gimana sekarang? Kita langsung ngaji atau ngopi dulu? Kalau ngopi, saya udah tadi di pasar Genjing. Langsung aja ya, Bang. Gondrong, Rong. Ya, Bang. Bang, Assalamualaikum. Kumpulin teman-teman, ngaji. Ngaji lagi, Bang? Iya. Sekarang. Iya. Iya. Pada semangat emang ya? Iya, semangat. Mudah-mudahan. Alhamdulillah. Mantap ini Om, ini barang masih gres. Kemarin ada orang kasih keluar mobil dari dealer, langsung ganti velg racing. Ah, masa baru udah ada goresan? Gimana sih? Astagfirullah. Maaf nih Om, maksudnya bukan baru, tapi ini barang masih bagus. Yang benar. Sio Mama, kenapa Om tidak percaya? Man. Oh, ngaji lagi kita, yuk. Teman kakak Bu sudah datang kan? Sudah dong. Makanya gue jemput lu. Ya lah. Bagaimana ya? Om, mohon maaf nih. Om jadi beli ini barang ke tidak? Ya, maaf aja nih Bang. Memangnya kenapa? Ya kalau Om jadi beli, alhamdulillah. Kalau tidak, kami mau pergi mengaji. Iya Bang, maaf aja nih. Ngaji. Iya. Ada yang salah? Yaudah Bang, kalau gitu saya cari yang lain dulu. Iya, Om lihat-lihat saya dulu. Iya, Bang. Jujur saja, jangan terbiasa berbohong kau. Assalamualaikum. Wan. Assalamualaikum, Wan. Waalaikumsalam. Mana? Ini ada. Balik badan. Balik badan. Mana gorengannya? Tak dulu. Mana? Warung Pak Haji Boim belum buka, Wan. Iya Banawan. Gorengan sodakonya yang ada siang ini. Innalillahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, sebelumnya saya mau nanya, kemarin sama Bang Faang ngajinya udah sampai mana? Sampai hak, Bang. Apa kasar? Oh, jip, Bang. Apa lu? Mau ngaji juga lu? Enggak Bang. Gue yakin sampai semaput juga mereka nggak akan bisa ngaji. Bagaimana kalau kita ulang dari pertama lagi untuk melancarkan? Idenya lebih baik tuh. Nah, sekarang yang mau baca duluan siapa ya? Kemarin pintar Kirman. Lebih bagus dari kanan soalnya, Bang. Berarti Bang Sukirman duluan, karena kayaknya Bang Sukirman ini punya aura lebih, makanya kawan-kawan milih Bang Sukirman. Ayo, boleh. Ta eta. Ta eta mah bahasa Sunda, Bang. Ah, nih saya kasih tahu ya. Ini titiknya di bawah, berarti bacanya ba. Kalau alif, kalau fathah, ada garis di atas, tuh a bacanya. Jadi ba, a, ba. Ya, coba diulang. A, ba. A. Cakep. Lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut. Baca lagi selanjutnya ini. Ayo, ini. Bukan kita baru belajar, kita nggak ngerti. Ini tadi yang ada kayak huruf I, ada fathahnya, itu dibaca A. Terus kalau yang kayak perahu, terus pas ada titik di bawahnya, bacanya ba. Oh. Ba. Ini. Luar biasa.